Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 3 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo watinda ata. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee twĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Accident imefanyika hapa Katundu. Ilikuwa ya maluti na motorbike ikibeba watu watano. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali. Andũ atatũ kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkonw'a mbanganĩ ya Katũndũ Masakũ. We have entered the election year. We are talking to Democracy for Citizens Party, again re-engaging with PLP. We are talking to Chief Justice Emeritus. We are talking to Linda Mwananchi. Atongoi ma Azimio la Umoja One Kenya kũkomana kũneenanĩsya ũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani 2027. Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyeni. Kwambĩĩa ũnĩ nĩtwĩtha tũimũtembelea kĩwĩa. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu, Mheshimiwa Maeke. Asasya nũkũtwonia, aĩ twendaa tũkwĩthĩe vaa tũkũtembelee o kĩwĩa. Amwe ma ene nthĩ Masakũ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mayenda ma MCA mavĩtũkĩthye budget ya mwaka wa 2026-27. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti, hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Na President William Ruto kũthingĩlĩĩla kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya oyu nĩ mũseo ũilianĩlw'a na wa 2022. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũthokya na twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee nesa ũilianĩlw'a na mwakanĩ wa 2022 ailika kĩvĩlanĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee nesa ũisianĩw'a na mwakanĩ wa 2022 ailika kĩvĩlanĩ? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya na maũvoo kuma vaa Masakũ, vala andũ atatũ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, elĩ maikwata maũũmĩsye manene na ũmwe maũũmĩsye manini mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo kĩsionĩ kya Katũndũ kwelekela soko wa Mũtitũnĩ. Ayĩkĩĩthya mbange ward administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, na ũla e ngũsĩ ya metho nĩwaweta kana mbanga ĩsu yakonia kamota na Nissan mũthemba wa Maruti ila syakongana kyongo kwa kyongo na kũtuma andũ asu atatũ matiwa nĩ thayũ. O vala ĩngĩ waumya wĩtano kwĩ mateleva methĩwe me ngũnũ malelũnĩ. Caro Munywoki na maũvoo. Kamota kaa na kala kewetwa ta kekuĩte andũ ana na ndeleva wa katano kaumĩte ngalĩko sya Mũtitũnĩ kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kakongana kyongo kwa kyongo na Nissan mũthemba wa Maruti ĩla yelekele ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Ward administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, nĩwe waĩkĩĩthya mbanga ĩĩ aiweta atatũ aa matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini, vala yu maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Accident ilikuwa ya maluti na motorbike. Motorbike ambayo yenyewe ilikuwa imetoka pande ya Mutituni ikibeba watu watano, tukihesabu mpaka motor rider. Na maruti ilikuwa inatoka pande ya Machakos Town ikielekea Mutituni. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali na ambulance. Tumeita ambulance ikawachukua ikawapeleka hospitali, na walikuwa wako mahututi, hawakuwa ati venye wanaweza ongea. Na kwenye maruti tumetoa mwanamke mmoja mwenye alikuwa ndani, lakini hajaumia sana, ni casualties kidogo tu, amepelekwa hospitali. Nake mũnini wa kivu wa kĩsio kya Kasinga, Fredrick Kitonga, nĩwaweta kana kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩwa mbanga ĩvinda kwa ĩvinda. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ mateleva na atwai ma mota kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ na kwĩthĩwa me ngũnũ. Kwetu tumeamkia asubuhi mbaya ambayo tumepata habari zenye ni za kuhuzunisha katika barabara zetu. Kwa waendeshaji wa bodaboda, tunaomba wafuatilie sheria zote za barabarani. Kubeba abiria akuwe ni yule wa kawaida, abiria mmoja, alafu waangalie jinsi ya spidi wanayotumia katika barabara zote. Ũmwe wa ene nthĩ kuma mũtitũnĩ, Francis Musolanga, mbanga isu. Ambapo motorbike ilikuwa imebeba watu watano, ambapo ni hatia, si mzuri kubeba watu watano, na tunaomba traffic wakuwe waangalifu sana kwa motorbikes, manake kama mtu anabeba watu watano, hiyo ni mbaya sana. Pia tunaomba hapa, hii area ilikuwa iwekwe bumps, tunaomba pia KeNHA wachukulie hiyo hatua ya kuweka bumps mahali hapa, manake ni mahali telezi sana na kumekuwa ajali mingi hapa zimekuwa zikitokea hapa za motorbike. Na pia tunaomba pia wale watu wa motorbike wakuwe waangalifu, ndio waweze kudhibiti hii maneno ya, hata ikiwezekana wawekewe flyover. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩsionĩ kya Katundu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala angĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Raphael Anzau Lucky, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndĩketĩkĩle kũlulutĩka kana kũvĩndũa mũũngamo ĩũlũ wa ũsakũani mũnene mwakanĩ wũkĩte. Lucky aweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe nzama ĩno yaĩlĩte kũsiĩĩa kũtangaaswa kana kwonanw'a ĩmwe kwa ĩmwe maũsũngĩo ma ũsakũani. Aiweta kana ĩno nĩtonya kwĩtha no nzĩa ya kũlikĩlĩĩla ĩseso ya kũkũna kura. O ta ũu nĩwenda nzama ya wĩw'ano na wĩkĩĩku NCIC kwosya matambya ateti vate kweekya kĩthimi ala mekũingĩanĩsya kana kũneena ndeto ite nzeo. Boni Mũtisye na maũvoo. MCA Raphael Lucky aweta kana kũsiĩĩa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura no ũndũ ũmwe na nzĩa ya kwenda ũvĩngĩĩsa ũsakũani, na ve vata nzama nyuvani na mĩvaka IEBC ĩthĩwe na mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa ũsakũani ũla weteletwe mwaka ũkĩte na kwĩka kwenda kwa mwene nthĩ. Watu wa IEBC, kuna uvumi ya kwamba hamtakuwa mnatangaza openly. It will not be a open view of venye kura zinaendelea. Ati watu watakuwa wanaonyeshwa kura zimepigwa aje, mahali wapi, mnataka kuzima. Hizo ni zile vitu tumeona kwa nchi jirani. Tanzania juzi wamelizimia watu internet ndio wasiweze kujua ni nini inaendelea, ni nini, ni kura zimepigwa aje. Hiyo ni njia moja ya kuiba kura. Tunataka watu wa IEBC mkuwe mkijua tunawategemea na msiingiliwe na serikali yenye inataka kuiba kura. O ta ũu, ĩvindanĩ ateti maendee na ĩyũmbany'a kwondũ wa ũsakũani ũla weteletwe, aĩ na nzama ya wĩw'ano na wĩkĩĩku kũĩkĩĩthya kana ateti ala meũtũla mĩao nĩmosewa matambya vate kweekya kĩthimi kana kũnenga kyendi ala me silikalĩnĩ na maendee na ũneena naĩ na maĩ na ndeto sya kũthea. Twende kuranĩ, twende, na nĩ ĩvinda ya kura, na kwĩ ĩvyũvĩ yingĩ ya kura, nginya ona maũneeni makie maũneeni mathũku andũnĩ. Na twĩ mũvea wĩ na andũ maĩvawa, wĩ na andũ me serikalĩnĩ wa national cohesion, kana mũvea ũla ũsyaasya ũneeni na mĩkĩle ya andũ. Nĩtwonete mũno, tumeona sana watu wapiga siasa wakiongea maneno mabaya, maneno yenye yanahatarisha, maneno yanaeneza chuki, na tunashangaa ni kwa nini National Cohesion Body, you are not taking up hao watu. Tunataka kuona watu wameshtakiwa. Tunataka kuona watu, yani, the mood and the environment ikuwe very controlled by that body, ndio watu waweze kupiga kura bila wasiwasi. Tumeletewa wasiwasi sababu ya matamshi mabaya, matamshi ya hatari ya viongozi wetu na viongozi wengine hata wako serikalini, lakini hatuoni control ikifanyiwa na watu wa National Cohesion. Bodi ya National Cohesion, ajibikeni. Mko kazini, mnalipwa na pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya. You need to serve them. Tumeona hata watu wanaongea, mtu anatusi tribe mzima. Aitũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. O ta ũu nĩwamũkatha ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wa kwendeka nĩ Akenya kwoselela ũtongoi wa nthĩ ĩno ĩtina wa ũsakũani mũnene. Watu wetu wanahangaika. Kama unataka kura za Wakenya, of which huwezi pata, Maji yashamwagika, hayazoleki. Tafadhali Rais, wachia Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aingie usukani, aende kukomboa Kenya. Mpende msipende, Kenya, Wakenya wameamua, na wacheni kutishia Kalonzo maisha ati akuje kwa UDA. Hatuwezi kubali kiongozi wetu akuje UDA, akuje kuchafukia huko. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya, ungu wa ngwatanĩo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmeekĩa kĩkalo ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩlĩlya ũũmwe woo mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nthĩnĩ wa ũmbano na ũla waete vamwe atongoi anene syamanĩ kĩvathũkany'o ila syĩ ungu wa Azimio, atongoi aa nĩmaneenanĩsya ĩũlũ wa mũvango kana mĩvango ya ũlei na ũndũ matonya kũĩkĩĩthya kana Azimio nĩyaendeea na mbee. Ũneenany'a ũla wooka kavindanĩ kaa, syama mbingĩ na ila syĩũvĩnga ũtongoi wa President William Ruto siendee na ũmantha ũndũ ũlei ũkunya mũteti ũmwe na ũla ũkũvevelũkya kĩvevelo kyoo ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Mwaka mweũ wĩ na maũvoo. Nzikayonĩ sya kwĩvanga mbee wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesya nzama nene ya ngwatanĩo ĩno nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũvanga ũnĩ na ũmwe wa ngwatanĩo ĩno. The council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. Mwandĩki mũnene wa Azimio, Caroli Omondi, ainengane livoti ya ũneenany'a woo, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩno ya Azimio nĩkwĩthĩwa ĩyĩvanga ĩngĩ weũ, na vala yavingũa myanya mbeange ya syama ingĩ kũlika, ũndũ ũmwe na ila syaumie kũsyokethya. The council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean, the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. So there are three. So there are three. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. The council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that, subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, Kalonzo Musyoka, yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekũendeea na ũneenany'a kũkusĩsya syama ingĩ sya kĩũteti, kĩvo kyama kya DCP ungu wa Rigathi Gachagua na ikundi ya Linda Mwananchi ungu wa Edwin Sifuna. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩwendee nesa yu kũilĩanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo wa kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nũkũendeea na kwaĩla. Aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma Friends Church, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana yu nthĩ ya Kenya ndĩ na wia wa kũĩva makoani kwa kwĩthĩwa yu maũndũ ma ũkwati maendeeye nesa. Ũu wĩ vo, mũsumbĩ nĩwathingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya yĩ na kĩla kĩndũ kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ yĩ na maendeeo na ũkwati wa ĩũlũ, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Aineenea kũya Ilovi vomanĩ ya mũsumbĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwa oyu nĩ mwaĩlu ũilĩanĩlw'a na mwaka wa 2022, aiweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya nũkũendeea kwaĩla mbeange. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja, tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti. Hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy, and we have stabilized the economy of Kenya. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are three times what we had in 2022. Wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ũte na Kenya kwĩthĩwa nthĩ ĩna ũthasyo, ve na vata wa kwĩvanga kũĩkĩĩthya mwĩana wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aithingĩlĩla kana yu nĩ ĩvinda ya kũendeesya maendeeo ma nthĩ ĩĩ vala matiĩlilwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa kyalo kya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna maendeeo na ũkwati, kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũtiwa ĩtina. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea, wengine wamewacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Amwe ma athũkũmi o vamwe na ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo nginya myakonĩ ya mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ nĩ kana kũsukumĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya Masakũ ya mwaka wa 2026-2027. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ĩsu, amwe ma athũkũmi nĩmaweta kana kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩsu kwendee na kũthothea ũvalũku kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ene nthĩ o vamwe na athũkũmi maendee na kũnyamaa. Yu nĩmaumya wĩtano kwĩ ala kana kwĩ amemba ma mbunge no kũvĩtũkĩthya budget ĩsu kwa mĩtũkĩ nĩ kana ene nthĩ mathũkũme ũndũ vaĩlĩte. Karo Mũnyoki ena maũvoo. Matongoiwe nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya matakĩtalĩ Boniface Mitambo nĩwaweta kana kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩkũmekĩte mũisyonĩ ene nthĩ o vamwe na athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku. Yu mayenda maũsũngĩo ma nĩkĩ mbanjeti ĩsu mbikĩa yavu ĩtaaĩsa kũvĩtũkĩthw'a kuma mwei wa thanthatũ. O yĩngĩ, Mitambo nĩwaweta kĩtumi kĩnene kya athũkũmi na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya ũiiti na masomo. Our disappointment is because this budget was supposed to be debated and also be approved by 30th of July by the County Assembly. But up to now, when we are talking about 3rd of August, this budget for Machakos County has not yet been able to be passed. And this is the reason why we have been able to walk, we have been able to leave our places of work, so that we can be able to come to the County Assembly and be able to get answers why this delay is continuing. Because we know once the County Assembly passes the budget is when the executive can be able to start utilizing the funds so that they can be able to fund the Department of Health, they can be able to provide the medical supplies, they can also be able to pay the salaries, they can also be able to pay the loans for these comrades who have been able to gather here. Nake Ruth John, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Machakos County Workers Union, nĩwamakũlya amemba ma mbunge ĩsu mavĩtũkĩthye mbanjeti o kwa mĩtũkĩ, na aumya ũkany'o kũla kwĩ MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke aeke kũmaumanga athũkũmi ma kaunti ya Masaku. O kavindanĩ kau, Ruth nĩwaweta ethĩwa mbanjeti ĩĩ yĩvĩtũkĩthw'a kwa mĩtũkĩ, ene nthĩ nĩmekwosa matambya ma kũmatembelea amemba ma mbunge ĩsu mĩsyĩnĩ kwoo kũkũlya haki syoo nũndũ nĩmaendee na kũũmĩa vanene. Comrades power! Comrades power! Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyeni, mũtembelea kĩwĩa mĩsyĩnĩ kwenyu. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Tenda ũiiti ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Na twĩna woo mũno nũndũ ĩtwonie Mheshimiwa Maeke. Wĩasasya nũkũtwonia. Aĩ twendaa tũkwĩthĩe vaa tũkũtembelee o kĩwĩa. Kwoou nĩtwambĩĩsye ũtembea mĩsyĩnĩ kwenyu. Athũkũmi nĩmathĩnĩte. Loans. Loans ila ĩvo athũkũmi mekĩtwe CRB. Na tamũkũlya, ũikũlya tũnatwĩe va. Mũitũnenge mbesa tũtiwe tũtũnge kaũ kwitũ kũla kwĩ executive. Na twĩ executive ĩvetangei kaũnĩ ũũ. Kaũ ti wenyu wa mũthũkũmi na assembly. Yu athũkũmi aa o vamwe na ene nthĩ nĩmanengane valũa wa kwĩsũvana kana kũkũlya kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya Masaku kwa mĩtũkĩ kũla kwĩ clerk wa mbunge ĩsu, na menda matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ kana ene nthĩ meke kũnyamaa nũndũ wa kũkosa maũthũkũmi kuma mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Clerk inua juu! Clerk inua juu! Inua juu, clerk! Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma mĩatĩanĩo kauntinĩ ya Masaku. Tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915, ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa Kenya ũendee nesa ũisianĩw'a na mwakanĩ wa 2022 alika kĩvĩlanĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũkwati wa Kenya ũendeeye nesa ũisianĩw'a na mwakanĩ wa 2022 alika kĩvĩlanĩ? Tambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwasya eĩtwa Titus Konzi, easya ũsu nĩ ũvũngũ, ũkwati wa nthĩ nĩwathũkie vyũ. Kaluma Malingi wa Nguta nĩasya, woni wakwa nĩasya ndĩtĩkĩlana na ũneeni ũsu wa mũsumbĩ, nũndũ maisha oyu me ĩũlũ mũno. Nĩtawa, okay, waweta ĩsyĩtwa yake ĩngĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa wa Kayana Lawrence easya, President Ruto ndaminaa ũvũngũ, yaani kuma mũthenya wa mbee mbika mwiso ũvũngũ after ũvũngũ, yaani akakengana mbee wa kamera. Tũthi nao ngalĩkonĩ ya Facebook. Ngalĩkonĩ ya Facebook ve andũ ĩndĩ masũngĩte ĩkũlyo yitũ na makasya, ve ũmwe ũkwĩtwa Alex Mumo, labda huyu anaongea juu ya Kenya ingine. 'cause uchumi ya Kenya ameharibu kabisa. Vena Dorcas Mwinde easya, ata kumekauka kabisa na biashara zinazoroteka. Benson Mutiso easya, aliharibu uchumi wa hii nchi ya Kenya. Na wa mwiso etwa Eriko Manwaipa easya, nũvũngũ kwanza kwakĩtie kũthũka. Na tũsisye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV ndikwĩtĩkĩlana na Ruto atĩ nĩ mũseo. Ũsu nĩ ũvũngũ mũthei. Kavaa ĩvindanĩ ya Uhuru mara 100. Ũsu eĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Ũngĩ akasya Ruto ekana na ũkengana kana Kenya yĩendee nesa. Uhuru atwaĩte Kenya nesa. We yu ũkĩtĩte kwananga na kũta malĩ ya Kenya, na nĩtwanĩte kũthĩnw'a nĩ one term tene saa 12. Ũsu nĩ Manzoni kuma ngalĩkonĩ sya Kalawanĩ. Na wa mwiso easya, aiye, nĩndĩ kũthũku mbee wa 2022. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Yu twĩamba kwosa ũthũmũo mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount